Johan Kristin Gunnarsson. Jói, nú er ég loksins að komast út. Leikur gegn Afturöldingu. Hérna á Eða Grænu Þorsvelli. Hvernig leggst þið í ykkur? Bara mjög vel. Við erum spennt að fá að byrja hérna tímabili svona formlega heima og okkar heima velli en ekki inn í boga. En, og hérna veðurspáin bara eins og hún þannig að við þurfum ekki að ræða hana. Við verðum hérna í notalegum hita en hérna þetta leggst bara við okkur langt síðan við spilum við síðast og það hugur í mönnum. Er þetta ekki bara spurning fyrir Rögnvald að hann kynnti hressilega upp þannig að hittin á fimmtudaginn, hann verði bara eins og hann á að vera völlurinn upp í tár? Jú, bæði það og hérna við erum líka með lofa frá honum að hann í beinu sambandi við hann í Evra þannig að hann hérna búin að lofa að hitta bæði á ofan og neðan, hann með sambandi við á alla saman. Þannig að við fáum hérna held ég fínar aðstæður á fimmtudaginn. Jó, okkur hefur nú, sko, þó að Afturelding sé nú, þeim hefur gengið illa upp að móts, en okkur hefur nú oft gengið bálvalega með þetta lið. Það alveg rétt og það alveg ástæð fyrir því, sko, að hérna Afturelding hefur ekki fallið og okkur hefur gengið illa á fleiri liðum, það hefur unnið mörg af þessu liðum sem að ræða sér efstu sætinu og svo framvegis, þannig að þetta er ekki það ástæða lausu. Að gangi illa, þetta ekki bara hugsunaháttur okkar eða eitthvað slíkt, þetta bara liði þeirra er hérna fínt og þetta alltaf vel skipulög lið og þau fá sterka útlendinga sem raunin núna líka og þess vegna þetta bara hörkuleikir og verða það. Og í gegnum tíðina bara verið ofsaleg baráta í þessu stöppum? Alveg svakalega, þess vegna eins og ég segi, þau vinna sér inn það að halda sér alltaf í deild þeirra bestu og, hérna, og við sáum það í rauninni á úrslitum leiksum daginn það sem að þær hérna eru náttúrulega að spila móti sterkuliði Breiðabliks og hérna komast þar yfir og eru yfir lungan og leiknum hann haldaði jöfnu svo framar þannig að það er raunin bara síðustu 8-10 mínúturna sem að blikar svona keira yfir þær eiga fest efni og bekknum sem að kannski Afturelding hafði ekki verið ráða þá en hérna það er bara það var góð aðvörun fyrir okkur við þurfum að líta á það og taka það sem svona smá svona áminningu. Hvernig er, ef við snúum okkur að okkar liði sem að skiptir öllu máli, hvernig koma stelpurnar undirbúna til þessa leiks? Er ekki samanlegt ástand á hófnum? Jú, það er bara þokkalegt og hérna, menn hafa bara æft vel og reynda að gera svona það best á því sem við höfum hér að undirbú okkur á grasi fyrir þetta því að það er náttúrulega lítil spretta í grasi svona almennt. En stelpurnar í fínu standi, það hefur sjálf sér ekkit breyst kannski frá því hérna í síðasta leik nema náttúrulega við fáum einn Ágúst úr banni og hérna aðrir eru svona bara í standi. Og þú þokkalega sáttur í nýju leikmenna, nú hafa þær verið að láta finna fyrir sér? Ég heldur betur, ég erum mjög sátt með hérna þeirra framlag til þessa og hérna gaman að sjá að þetta fær svona nýju hjá okkur Klara og Sara, þær eru báðar komnar á blað og búin að skora. Og Sara bættu betur í síðasta leik og lagði upp þannig að þeirra svona, þær eru strax farnar að minna verulega á sig og við erum mjög ánægðir með það sem við sjáum í þeim. En Jói, það er sem sagt fimmtudagskvöldi þannig að þó að við erum spáum sig ekkit glæsileg hvetjum við ekki alla bæja búið til að fylmina á leikinn og klæði sig bara vel og koma og hvetja stelpurnar. Það er engin spurning, það er hérna, við erum svo rosalega ánægð með hvað við sáum marga á fyrsta heimaleiknum okkar og hérna og þar var mætingin bara til fyrirmyndar og við vonum að það verði bara bætt í fyrir hérna þennan heimaleik og ég vona að það gangi eftir að við fáum svona frábæran stuðning aftur eins og var og helst bara fleiri ef eitthvað. Þetta var alveg stórkostlegt að sjá hve margir hérna lögðu leið sína í bógana að kíkja okkur þá. Við bara biðlum til þeirra sem komu á fyrsta leikinn að koma allir sem einn og taka með sér gesti þannig að verði fjölgun. Það er bara sami bóðslisti og þá og bætum við plusið. Jói, takk fyrir spjallu og gangi ykkur vel. Takk að þið fyrir sem við leys.